Yes. Hi, Pips. Fresh from Hong Kong. Please, bro. Automatic close. Yun, umilaw na. Oh, pak. Kaya mo yun? No, I cannot. Hindi. Okay. Hi, Mamang. Welcome home. Papang. Yes, welcome home. Eh, yun ang ano. Hindi ko alam. May sariling lakad yun. Evelyn, please check inside. Oh my God! What the F? Ayun, may pangalan. May pangalan. Tumabi ka sa tito mo. Tumabi ka sa tito mo. May mga pangalan. Uy, may star. Ay. Award. This is for a star. Oh! Pak, ganun. Thank you so much. Star na star. Don. Don. An. Kompleto. Star. Star. Ricardo. May kapatid ka pa ba? Wala na. Wala na. Ito na. Pero akin na yan. Nandito si Teo. Hindi pwede si Sedi kasi pare-para siyang kapatid. May laman din sa loob. Yes. Mister, maganda yung pag ano. Gusto mo yan? Tinignan ko nga pangalan Extra ko eh. Yay! Yay! I love it from Disneyland. Thank you so much. Disneyland eh. Okay. Lagay mo yung mga... Kay Sedi nasa loob yan, kaya ganyan. Yung mga chocolate natin, ilagay mo dyan. Baka mawala. Ayan. Ito yung gusto ko naman. Po. Tapos ito hindi ako namigay. Opo. Namili ako sa donkey eh, kaya meron kayo nito. Ay! Ito, kay Kuya Red, patikim mo ha. Pagkatian nyo na to. Ayan. Ikaw maghati sa inyo. Ano yung donkey na yan? Maganda yan. Donkey. Key na may dong. Donkey. Lagay mo dyan. Nandito. Ito, mga pasalubong ko. Yan. O, lagay dyan. Wala Lagay yan dyan. ha. Kape yun. Lagay dyan. Lagay. No, papakin yan, ready to eat. Sakto sabi o. Salamat. Thank you. Salamat. Papakin ready to eat. Okay, that's all folks. Let's merienda. And thank you for my car insurance. Yan. Tama, kaway-kaway, naka-live video Special ka. delivery. Thanks bro, love you. Thanks, Bran. I like the taste of milk. I'm gonna fuck you in the morning. Eto, may kakaiba rito. Nagkala mo, nagkakape oh. Ayun. My kind of tea. Naku, Oh my God. masarap to. Oh, nasasamid pa. Di kinaya. Hey!